Hola, mi nombre es Marco. Quiero comentarles acerca de un padecimiento que tuve durante muchos años, conocido como la apnea del sueño, que no me permitía descansar por las noches y que provocaba unos ronquidos tremendamente intensos que molestaban mucho a mi esposa. Y probé muchísimas cosas durante muchos años, al punto que llegué a que me hicieran un estudio que reveló que yo estaba despertando todas las noches 58 veces cada hora, es decir, una vez por minuto. Obviamente era inconsciente de esto, pero al otro día estaba sumamente cansado y bueno, la solución era una operación demasiado costosa y dolorosa, o que probara este dispositivo. Este dispositivo se llama Sleep Pro y es muy sencillo. Es una guarda que lo que hace es que adelanta tu mandíbula para crear una mayor cavidad y que puedas respirar mejor, y me resultó un enorme, pero enorme beneficio. Tengo 5 años usándola, nunca volví a roncar, mi esposa es feliz, me hace descansar mucho porque aun cuando no estoy en casa, si salgo de viaje de negocios me lo llevo porque descanso mucho. Esa fue una solución absoluta a mi problema y espero que sea una solución también para ti.